Hilmar Pétursson, ég ætla nú bara að spyrja þig eins og ég spurði Smára þjálfara það. Hvað gekk á í hálfleik hjá þér? Við bara tókum okkur á og ætluðum okkur að vinna leik. Við vorum ekki að sýna það í fyrri hálfleik og já, við bara tókum okkur á og sýndum hvað við ættum alveg að rústa þessum leik. En þetta var mjög jafnt allan fyrri hálfleik en svo bara setti því einhvern flukið. Við ákveðum bara í klefanum að við ætluðum að sýna hvað við getum og við gerum það og við vitum að við getum alveg betur og ef við ætlum að spila svona á móti Njarðvík þá eigum við lítinn séns en ef við spilum eins og við gerðum allan seinni hálfleik þá eigum við alveg séns. Já, þannig að það væntanlega uppleggi fyrir þennan Njarðvíkuleik að taka þennan seinni hálfleik og þessa frammistöðu. Já, sjálfsögðu. Þetta er mjög gott lið sem þeir eru með og ef við ætlum að spila eins og í fyrri hálfleik þá töpum við léttilega. Hvernig verður undirbúningi háttað? Var ekki menn bara beint heim að sofa núna og hvíla lúum bein? Það er rétt. Ekkert jam rugli neitt? Nei, ekki Fortnite eða neitt. Þannig að myndur þið segja að megi búast þið bara hörkuleika sundan og hvetur væntala sem flesta til þess að mæta og horfa og hvetja? Klárlega, þetta verður hörkuleikur. Þú lofar hörkuleik? Já. Flott er, takk.